Alah salasai dicaritoan, caritonan tuan-tuan minta. Nan Sileman labibaan, mari kita tutup bukuan. Gunung Marapi jo Gunung Singgalang, mananga kabar dari Sleman. Nan kok hantu di Rana Minang, lah tahu kasaduanya tuan. Yolah, Alai sampai tuan. sampai tuan. Sajuk hati, sajuklah pikiran, lah tahu orang sakitaran. Carito rancak, lagunya rancak, masuk kapalo kajo pikiran, tahibur kita mananga Sileman. Elok tamu dibawa naik ke rumah pai makan. Mari kita buka hidangan, sanduk ala nasi jo samba tuan-tuan. Ayo, suara leh. Ayo, suara. suara. Capek lang kan. Tadi ke siang. Ayo, suara. Talak berbesok. Kalau lama samba. Baik, sila kari. Ini bahasa baso. Ya awal aku sebaso makan aja. Iya baso ya wah. Gara udah, gara orang Lampung. Itulah kari. Tak. Yo.